waqıya júz bergende úlken bir munaydıń eski bachogı, bachok ta úlken boladı, 150 tonnadıń átirapındaǵı bachok. Juwırıp baratırǵan gezde ayaǵımdı ilip qaldı, aldıǵa qarap ımtılıp jıǵıldım. Eki ayaǵım shawıp ketti. Prostinanı ashıp qarasam, уже ayaǵı joq. Ómir joldasın taslap ketedi, ne qıladı dep oylaydı ǵoy, ne qılasań dep. Ómir jolında jıǵılmaw emes, jıǵılǵanda qayta ayaqqa tura alıw áhmiyetli. Geyde ómir bizge kútilmegen sınawlar beredi, sabırımızdı sınaydı. Mine, usınday oylı-bálent ómir jolında jeńilmesten, háreketten toqtamaw haqıyqıy qaharmanlıq. Seniń ayaǵıń joq dep sen otırma, boldı, iyniń ústinen usta deydi, kóterip alıp ketedi. Jora-joldasıń jaqsı bolsa, qıyın bolmaydı eken negizi.